à une jeune fille, qu'il est doux et beau le jeune âge, où l'âme garde sa candeur, où, ne redoutant nul orage, on ne connaît que le bonheur. Enfant passe les jours qu'il donne, joie au cœur et sourire aux yeux, ne songeons pas que l'on moissonne, plus tard, les jours moins radieux. Et bien qu'après ces temps d'aurore, tu verras ton ciel s'éternir, jouis du matin, chante encore, et, joyeuse, attends l'avenir. Au gré de l'onde, pour me charmer, murmure encore, ô mon aimable Saint-Laurent, si tu veux que, jusqu'à l'aurore, ma nef s'abandonne au courant. Oui, que ta vague la plus tendre, sous les frais baisers du zéphyr, à mon oreille fasse entendre mon plus harmonieux soupir, que j'aime lorsque tout sommeille, hormis l'étoile qui, la nuit, semble sur nous un œil qui veille, rêver sur l'onde qui s'enfuit. Que j'aime, je te caresse, amoureusement de la main, te voir, comme ému de tendresse, soulever mollement ton sein. Que j'aime, accompagnant ta vague, voir, en déroulant leur splendeur, tes bords se perdre dans le vague, tes ténébreuses profondeurs. Quelquefois, près de la rive, dont j'écoute les doux accords, dans ma nacelle qui dérive, au roulis des eaux je m'endors. Tandis que, ravi, je contemple les beautés sublimes des cieux, ce grandiose et vaste temple, où par l'astre Dieu parle aux yeux. Tandis qu'un rocher, noir panache, narguant le front des horizons, à son épaule immense attache une épaulette de rayon. Comme un doux corsier dont les rênes flottent librement sur son cou, dans la nuit sombre tu m'entraînes et me portes je ne sais où. Ah, que ton flot caresse encore le flanc de mon léger vaisseau et me berce jusqu'à l'aurore comme l'enfant dans son berceau. Mais ne crains pas de me déplaire en me faisant suivre ton cours, car partout arrivent mes chers, elle est le nid de mes amours. Rime automnale. Adieu, les frais zéphyrs, les eaux bravissantes, qui font pâlir l'azur et sourire les eaux. Adieu, sources limpides aux ondes jaillissantes, et doubleurs du matin perlant sur les roseaux. Hélas, les jours sereins que l'aurore charmante enfante au bas des cieux derrière l'horizon, font place aux vastes pleurs que roule la tourmente, la mauvaise humeur de la triste saison. Bientôt l'oiseau frêleux quittera nos rivages, en voyant sous l'automne les bois se dégarnir, les brumes s'entasser sur les rochers sauvages, et l'homme méditer le ciel se ternir. Déjà l'automne plane au fond des cieux moroses, où le soleil est pâle ainsi qu'un œil mourant, et le souffle y est mâle qui disperse les roses, fait sangloter la feuille au front du bois pleurant. Une immense tristesse assombrit la nature, qui gémit sur la terre et râle dans les flots. À l'horrible aquilon, qui gronde et les torture, le roc jette un soupir et l'onde des sanglots. Sous les cruels fréments, le flanc des monts frissonne. Le fleuve va frémir dans les immensités. Tout se lamente et souffre, et le vent ne moissonne, que pleure dans les déserts et crie dans les cités. Plus d'un regard s'attriste au fond des lointains vagues. L'oiseau dans les brouillards sème un lugubre accent. Un funèbre accord naît sous l'écume des vagues.
nous le rayon de reluit dans le ciel pâlissant. Durant ces jours de deuil, qui meurent dans l'orage, l'homme devient plus grave et se plaît à songer. Il va souvent, pensif, rêver sous quelque ombrage, écouter l'aquilon qui vient tout ravager. La nature l'émeut par sa douleur immense. Il ne peut s'empêcher de pleurer, de frémir, car son cœur est sensible et quand il commence à souffrir sous la bise, il commence à gémir. C'est bon qu'il pleure ainsi sous l'aquilon qui tonne, qu'il pense à son passé, qu'il songe à l'avenir, que pour les morts il prie et que le sombre automne lui dise qu'il verra bientôt la mort venir. Tristesse, ô funèbre si près, qui du deuil est l'image, toi l'ami du tombeau, l'ombre de la douleur, daigne me recevoir sous ton éprais ombrage, et sur mon front brûlant épanche la fraîcheur, fuyant ce monde vain que méprise le sage, j'aime, afin de calmer les fibres de mon cœur, arroser de mes pleurs ton aimable feuillage, et mêler ma tristesse à ta morne splendeur. Bien que l'aube sourit l'azur me semble sombre, parfois du trépas, je crois voir passer l'ombre, dont le malheur m'éprouve et m'accable de mots. Ô ma tige sacrée, ô bois que je révère, sois le seul confident de ma douleur amère, et pour voir le ciel pur écarte tes rameaux. Les cœurs. Je pense que les cœurs si généreux et doux, qui chantaient et pleuraient comme ceux qui demeurent, dans le tombeau muet songent toujours à nous, et n'y meurent. Ouais, ces cœurs disparus doivent être encore bons. Dans le sein de la tombe, où l'on croit qu'ils expirent, ils doivent quelquefois se rappeler des noms. Quel soupir! Car tous ces nobles cœurs qu'on ose nous ravir, qu'au champ du repos les durs fossoyeurs sèment, on est conservé de leur le souvenir et les aime. Lorsque nous en parlons, les larmes dans les yeux, les plaintes qu'on perçoit au sein des vents qui grondent sont, sans doute, leurs voix. Ouais, ce doivent être eux qui répondent. Ah, qu'on pense à ces cœurs et que l'on prie aussi. Car si, comme aux cieux gris les automnes se plaignent, soit à notre oreille, ils gémissent ainsi. C'est qu'ils saignent. Espoir. Ah, que le bonheur passe vite. Je n'ai pas encore 20 ans. Déjà ma barque s'agite sous le souffle des noirs automnes. Hélas, comme les fraîches roses, comme les parfums du printemps, comme toutes les belles choses, le bonheur dure peu longtemps. Jadis, sous les yeux de ma mère, dans les dentelles du berceau, je croyais que sur cette terre, il me suivrait jusqu'au tombeau. Mais depuis, n'ayant plus d'aurore, ni beaux jouets, ni ciel serein, j'appris, quoique bien jeune encore, qu'il ne brille que le matin. Cependant, bien que son sourire ait cessé d'égayer mon ciel, quoique de ma lèvre il retire sa charmante coupe de miel,
Espérance, divine étoile, qui rayonne au ciel de la foi, pour m'aider à guider ma voile, resplendit toujours devant moi. Et tandis que j'écoute l'onde rugir autour de mon vaisseau, que la tempête qui gronde me courbe ainsi que le roseau, afin que j'endure en silence les terribles coups du malheur, elle me dit, la Providence n'oubliera pas son serviteur.